Aduh, bagi darah om. Wih, siapa pakai M24 tuh? Bilang ya bang kalau ada musuh. Ada darah nggak? Ada darah. Oh, Sekarang nggak ada, belum nemu. Bandit mau. jadilah. Daripada nggak sama sekali. Ini nomor berapa bang? Nomor 4 di gua nih. Nih gua drop di sini ya bang. Oh ada. Mana di mana? Oh, ada. Oh ya ada. Ngambil ujung kayaknya ya. Nakut juga sih. Ini mereka ambil ujung kayaknya. Kayaknya main aman juga Soalnya mereka. Udah ada yang dulu tadi kita. Aku jadi dia. Iya. Kalau ada yang mau nih, Apa? ada yang mau skor. Mantap bener cuy dapat M24 cuy. Pindah yuk. Mana bang? Oh, cari posisi aja, cari tempat lain. Yuk cuy. Itu. Ya om, nomor 1. Gua belum dapat armor lagi. Ini ada nih armor nih. Level 1 tapi. Biarin dulu untuk sementara itu. Tuh dekat nomor 4. I got supplies. Ya. Oh, ada bot. Lumayan lutan gratis. Lagi bang. Ada bot lagi bang. Aja. Ya sampah bang.
ada scope, yuk kabur aja. Ini ada gua kali 4 nih. Boleh. Di nomor Mana? berapa cuy? Nomor 4 gua. Tapi itu yang pakai M24, kasih yang pakai M24 aja cuy. Nih yang pakai M24 gua biarin nanti aja. Gua duduk. Ngalah aja dulu cuy. Dia Ya. kan M24. Ih, Tandain cuy. Biar enak. Ke biru, boleh tuh ujung. ke biru ya? Ya boleh tuh. Ke biru ya? Bebas. Iya. Emang sakit ya M24 ya? Lumayan cuma Lumayan. Adiknya AWM lah. Tuh ganti mobil. modar dari jauh. Itu hampir kayak AWM tapi lebih sakit dari car. Oh ada orang cuy, ada orang cuy. Ada orang. Tinggalin aja kalau enggak. Yuk serbu yuk, jadi sendiri cuy. Sendiri. Oh ya sudah. Selatan gratis Apaan tuh. cuy, teman lu mana? Ada peluru hijau enggak bro? Enggak peluru coklat. Wah peluru hijau gua karet cuy. Itu tadi ada skop paling 4 kalau nggak salah. Yuk. Ya cuy. I got supplies. I got supplies. Ya. Masa tuh loh. Ada orang. 2. Satu lagi. Tuh lagi di mana cuy? Ya, ada car. Ada Ada yang mau karet. pakai car. Ada car nih. Aduh. Nggak ada yang mau pakai car ya? Ya udah gua ambil ya. Ambil. Oh udah diambil. Looting aja cuy. Looting ke rumah jangan kaki aja. Ini ada mini nih. Aduh, Siapa mau pakai mini? udah ada bang, udah dapet mini gue tapi pelurunya sekarat nih 57 masing-masing satu kali reload.
Ini ada car lagi tuh. Ada yang mau pakai car lagi coy. I got supplies. Tuh ada car itu. I got supplies. Di atas ada car sama di bawah ada car, di atas ada. Itulah. Ada yang mau air minum nggak? Pak, di situ tadi kan udah di looting tuh. I got supplies. Tuh kayak drop, yuk, kayak drop yuk. Naik. Cuy, ini tadi kan udah di looting. Let's go. Nomor 1. Udah. Anjir banyak pendara stopnya cuy. Wow. Musuh cuy, sumpah. Ada musuh. Sumpah, gua ngeblank. Anjir. Pindah ya, pindah langsung. Udah dapat kan? Udah, kabur ya.
Bro, naik bro. Ketabrak. Tuh ditab. Udah di-loot juga cuy. Gua isi bensin. I got supplies. Minum dah. Ada yang mau painkiller? Halo? Kampret. Guys. Dan lain yuk. Ada orang nggak nih? Wow.
Jadi peperangan dong di sini. Ini dekat pohon, dekat pohon. Itu dekat pohon tembak cuy. Dekat pohon tembak. Jangan diharap, Jeng. Diharap lu ketahuan nomor 1. Jangan diharap ketahuan di situ. Lari ke kontainer, lari ke kontainer. Musuhnya 200 ini cuy. Enemies ahead! Yang pakai M24, pakai M24, cepat cepat. Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead! Mobil dulu cuy, buat kabur. Tujuh naik mobil yuk, naik mobil cepat-cepat ke mobil. Waduh, mobil udah rusak cuy. Enemies ahead! Mau naik mobil apa kabur nih? Cepat lari ke zona cuy, lari ke zona. Maunya lari ke zona, lari ke zona. Di atas sih, di atas house. Di atas. Di depan batu.
Di kanan deket itu juga ada. Oh, mereka tadi mati cuy. Ada anu nggak? First aid. Ada nih. Bang, udah kena bang, tinggal satu bang. Tinggal satu bang, depan nih bang, cepet bang. Oh, jangan, tolongin dulu bang, tolongin. Bang. Pik, gua mati lu lari aja bang, kalau gua nggak selamat lu lari ke zona aja dulu. Lari depan. Ya bang, tolong bang. Bang, tolong dulu bang. Gua dari belakang aja dulu. Musuhnya di mana? Di bawah nih, pakai jili. Bawah batu nih turun. Pakai jili dia. 2 orang. Oh, di atas abang satu bang. Tepat di atas abang. Wah,